Olá, mi nombre es Silvia Castro, yo hablo desde el Brasil. Yo voy a narrar un cuento de mi país. Era una vez un pescador. Todos los días se salía para el mar. Pero un día, el pescador empezó a escuchar una voz. El pescador miró para un lado, para otro lado, adelante, para atrás, pero no había nada, nadie. Pero la voz cantaba así. Quiero saber cuántas estrellas tem cielo. Quiero saber cuántos peces tem el mar. Quiero saber cuántos rayos tem sol. Yo só desejo é a luz do te mirare. Quero saber quantas estrelas tem no céu. Quero saber quantos peixes tem no mar. Não sei, oh meu amor, não sei. Não sei e não posso hablar. Não sei, oh meu amor, não sei. Foi na ciranda que aprendi a te amar. Daquele dia adelante, tudo cambiou. Quer saber mais? Llámame. Besos.